Tite kgaolo ke ya bobedi temana ke ya boraro ho isa ho ya bohlano. Ka mokgwa o jwalo, basadi ba hodileng ba be le boitshwaro bo lokelang ba halalelang. Ka mokgwa o jwalo basadi ba etsang jwang? Ba hodileng Ba etse jwang? ba be le boitshwaro bo lokelang ba halalelang. Ya Senyesemane re, likewise teach the older women to be reverent in the way they live. Amen. Tswela pele mme. Ba se ke ba bua batho hampe. E bapalle tlase. Ba se ke ba bua batho hampe, not to be slanders. E se be makgoba a dino. Or addicted to wine. Empa ba rute tse lokileng. But teach the good, or what is good. Ka hona ba tla kgothaletsa basadi ba batjha ho rata banna ba bona le bana ba bona. Ha ba fihletse standard seo, on that condition, ha ba ka fihlela standard seo, ke hona ba qualifyang to do what? Ho ruta basadi ba batjha ho rata banna ba bona le bana ba bona. Ho ruta basadi ba batjha ho rata eng? Banna ba bona le bana. le bana ba bona. Tswela pele. Le ho ba le boitlhompho le bohlweki. Le ho ba le boitlhompho, self-control and purity. Le ho hlokomela malapa a bona. Ya Sesotho mona e re le ho hlokomela malapa a bona. Ya Senyesemane re to be busy at home. Tswela pele. Le ho ba mosa le ho ikokobeletsa banna ba bona. E se re lentswe la Modimo la nyefolwa. Condition ke efeng? E se re lentswe la Modimo la etsa jwang? La nyefolwa. Ehleng ha re bue nnete. Batho ba sa pholoswang matsatsing ana ao re phelang ho ona, ba se ba qalelletse ho nyefola lentswe la Modimo. Why ba nyefola lentswe la Modimo? Ke hobane batho ba hlahang kapa ba tsejwang e le batho ba buswang ke lentswe la Modimo. Kore batho ba o lentswe la Modimo e leng identity ya bona, ba tsejwa ka lona. E ka ba le rega dipulupiting, e ka ba le amohetse dipelong tsa bona ba tsejwa. Batho bao ba sepetsa ka thata hore lentswe leo ba le amohetseng le rohakehe. Amen. Le nyefolo, why ke tjho tjena? Ba sebetsa ka thata hobane lentswe le re tjena, ba bile ba le rara le le jwalo, mare ba phela ntho opposite. Amen. Ha ba etse ho latela lentswe leo ba le buang, leo ba le rerang. So ntho eo e etsa hore batho ba shebileng maphelo a lona ba nyefole lentswe leo re buang ka lona, because le rona ha le a re fetola. Amen. Ka mantswe a mang, ha re le bana ba Modimo, re loketse ho fetolwa ke lentswe la Modimo. Hallelujah. Ha le re fetotse le motseng, ba tlo tseba hore le re fetotse. Le malapeng a rona ho tlo tsebahala hore le re fetotse. Re nke le jwetseng. Pholoso is a lifestyle, but ha se ha kalo mekgwa le meetlo e itseng ya religion. Mara hantle ke mokgwa o normal o Modimo a o beetseng batho hore ba phele ka ona. Hallelujah. Mara ka nako nngwe rona re etsa ntho e thata ho
batho ba utlwang ho le thata hore ba ipitse ka yona kapa ba ikene. Hallelujah. Hobaneng ha re e phele hore ba e bona hore na e loketse ho pheleha jwang. Re sebedisa e le hamore ho otla ba bang ka yona, mara ha ya ho otla pele. Amen. Re sebedisa e le yona yeo re correctang ba bang ka yona, mara rona ha ya re correcta. Lentswe lena la Modimo. Hallelujah. Hallelujah. Re le sebedisa ba bang hore le re kenyetse tjhelete, re be di motivational speaker ka lona, mara ha le ya re motivate pele. Hallelujah. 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 Le rona re le ba ruti ka nnete re le sebedisa hore re dule re tuma ka lona, re mengwe hohle re tsejwe ka lona. That's why re tlameha ho le rera ka tsela e tla nnatefela ba tla re mema, ba tla re fa tjhelete. Why? Re le sebedisa molemong wa rona e se molemong wa monga lona. Mara ha kaofela ha rona re ka ga phela pholoso e le lifestyle kore le ha o sa e bue mara ba e bona ho wena, ntho yeo e na le matla a maholo tshebetsong ya yona, ebile na le bokgoni ba ho fetola le ba bang. Kriste Jesu a boko haholo. Now mona mo re balang teng mona na Jesu Kriste a boko haholo. Bibele e re basadi mona Paulos o bua le monene wa bitswang Timothea, o re ho yena ka kerekeng ka moo ruta basadi ba hodileng. Amen. Hallelujah. Teach the older women to be reverent in any way they live. Amen. Melentswe reverent ke lentswe leo kana kwa ngwe le bile le sebediswa ho bontate mohututu ke bontate reverent mamang, reverent mamang, because give the honor and respect yeo go loketseng ho tsebahala ka yona, mare e seng title yeo go tlameng ho tuma ka yona. Amen. So o ruta basadi ba hodileng hore ba qale pele bona e be mofuta o jwang o nang le tlhompho. Hallelujah. Me tlhompho yenana, I'm sorry to say it, e tlameha e apply ho tloa lapeng ho ya ka kerekeng ho ya motseng ho ya mosebetsing ho ya hohle o tsejwe ka tlhompho, o le mosadi ya hlomphang. Hallelujah. Hallelujah. Ha itsola pele ene ha hona le mo e halalela teng a go e bale ne re tsamaile ka yona ka mokgwa o jwalo. Basadi ba hodileng ba be le boitshwaro bo lokelang ba halalelang. Ba be le boitshwaro bo lokelang basadi ba halalelang. Ba seke ba bua batho hampe. Taba ke ena ho thwe batho ba basadi bao ba seke ba bua batho hampe. Tsela ya hao ya hore o moholo ha kae, o hodile ha kae, re tlo e thola dipuong tsa hao. O bua batho jwang o le mosadi ya pholositsweng. Amen. O bua batho jwang, o reng ka batho wena. Hallelujah. Ha o tswa ka kerekeng ka mona, ha o bua ka moruti wa hao, o reng ka yena, o reng ka yena, o reng ka yena. Ha o bua ka basadi bo sebeletsang le bona kerekeng, ha o bua ka batjha, ha o bua ka mang kapa mang ka hara kereke, ha o tswela ka ntle kapa o qoka le ba bang hona ka mona, o reng, o bua jwang, o bua jwang. Empa holo e re ba se ke ba bua batho hampe. Amen. Hallelujah. Ba se ke ba bua batho hampe. Mogana Jesu Kriste a boko haholo. Le leme la hao le tletseng ha o qoka ka batho, go ha o bua ka batho, o reng ka batho ho batho ba bang. Hallelujah. Tsela ya o buang ka batho ba bang ho batho ba bang ka yona e tlameha be tsela yeo e kareng ha eba batho ba o ba ntse ba o recorda, e be taba yeo e bapalwa medieng, e be o ba proud ka dintho tse o di buileng. Hallelujah. Ha eba dintho tsena ha motho na ka o recorda ka lekunutu o sa tsebe,
o di hlong gore di ka tswa o se ke nne wa di bua ha o etsa jalo o mosadi ya hodileng ya buang batho hampe. Amen. Ho tlo basadi ka letsatsi le bomme ho tlo be mme ya tlotlwang ska bua batho hampe. Amen. O reng ka batho dintho tseo di buang ka bona ha ebe dintho tseo ka thabelang ha di ka tsa bua ka wena. Hallelujah. Nna ha o ka utlwa ho thwe ke itse ho mamang ka wena o tsebe ditaba tse neng ka nna ka di bua le wena sefahla mahlo ha ke na le dihlong ebile ke thabela hore o mpong record o di ise ile record o se ka ba lo ditoloka. Amen. Hobane jwale o nka ditaba tsa ka o di fa botoloki ba hao o di isa di foresight bathong o mosadi ya mobe ya hodileng hampe. Amen. Mbonyetse tse favor ya hore record ha ke bua le wena mpo record hore mpo record ha o ka o kweka ka o tlo hloleha ho kipa le kunutu le go fa lona ka bataba e go fa yona no problem record motho e lo mo jwetsa a o tlo voice ya ka o rena kitseng hobane ya o ke tla gona ho ibuelela mara ha wena o ka e toloka o tlo bua hampe lona tana o kile ka ukileng. Hallelujah. Hallelujah. So Christianity mona ha re buane hampe baratuwa baka re buane hampe ha o kala o bua batho hampe ha o mosadi ya hodile because kholo ya hao e teng ka mona re mamela ka mona ha o ko bone ele ngwana monyenyana le monyenyana fela tsela a buang ka yona re tla o jwetsa hore hona le mosadi ke mona a ke go e bona hona le ditaba ka mona. Hallelujah. O ska bua batho hampe. Ska bua molekane wa hao hampe bathong. Hona le basadi ba buang balekane ba bona hampe. Amen. Hore ba o mosadi ya nepaitseng ska bua molekane wa hao hampe because don't talk bad about your husband. Hallelujah. Amen. O tjena hampe ya no tjena ke shebeletse se tshwantshonyana se seng mona marangrang sa ngwananyane mong o ntsa kokela mogotsi ya hae ka molekane wa hae. Amen. Mme o bua ditaba tse ntle se ba ka nnete yena o na bua ditaba tse ntle a mo jwetsa hore na monna ha o mo tshwara hantle ha kae o performa hantle ha kae lapeng ba batelele e be sentse le Kapa morena Jesu a le se ka mohau. Amen. O qokela motswalle wa hae ha ntla mo qokela ke ha a usiwa le kitshikitshi neni a tla a fihla a otla meno molomong ha ke tla mo jabela molomong a bila baleya mme ana mosala morawa lo mmotsa ona o njabelelang a re motho yo o ntse mo qokela ntho tse ke le mamela mehlaena ntse mo qokela tsona ka letsatsi le leng ine re ha o keta go tswa mona o mo feletsa o ya kae ka ya ba khutla tla go molekane wa hao ntho tse o di buileng tsela ke ha kopa molekane wa hao mo etsetse tsona le yena ba tla experience. Amen. So kana go ngwe dintho tse o di buang ke tsona tse tlo o kenya ka hare. Hallelujah. Amen. Ke re le ha o mo tlotla be careful na o mo tlotla ho bo mang hobane ka nna ba ntwe mpe ha ya ho bona. Hallelujah. Hallelujah. Morena Jesu Kriste ya boko haholo. O bua eng ka leleme la hao le mme ya hodileng. Morena Jesu Kriste ya boko haholo. Tsela yo buang ka yona. Be careful. Ha re ba ka temanino ya ka o iketela. Ka mokgwa o jwalo basadi ba hodileng ba be le boitshwaro bo lokelang ba halalelang. Ba seke ba bua batho hampe e seke ya ba makgoba a dino e ska ba makgoba a dino. Amen. He ba pholoso ha ba tawe matsatsing a o re leng wona ba nka ntho fatshe ke re batho ba ipitsang ba pholositsweng
kore ha ba tawe kore ho tawa ho bona ke ho fashioning ba tawa o tawa ha beke a tawe ha keta o tawa sontaha o athanda sa wa nikela o monate hampe a tawa ile tawa mona bebele e ska ba magoba a dino. Amen. Aye ke tlo fa makatemana ke tlo bua mantsi ya ka ba ha ile ya ka letlang kwatela. Amen. Jole bebele ire ha e batla botawa ka kerekeng. Morena Jesu Christ ya boko haholo. Ke le jwetse nnete wa swabisa ya di party. Ha o fitla o fumana ba pholoso ba le ka pele ebile ba sa le dihlong matsatsing ha ba dihlong go ba nwa ha monate go re o no. Amen. Hona le ba ruti ba bang ba nwella ba reng ene tlase mo. Ena ene tlase mona na ga be ke mona go utlwile ba nwella mo ebile ba ntse ba ngara o nkweteng. Ha bana dihlong matsatsing ana ba pholoswa ba nwa jwala ene ho fashioning ho nwa le bontate moruti o nwa jwala a bokete a ba bopheta ba boketa. Hey ho thwe ha o hodile moyeng o ske wa ba le khoba la tai. Amen. Le ha moruti ha wa ka ba nwa jwala ya ba le taba yeo ha yetse botawa e be ntwe halalelang. Ke sebele ka ba nwa ke ntate moruti. Ke sebele ka ba nwa ke mema moruti. Ke sebele ka ba binwa ya nwa ke worship team e binang ka matla ya ba ya tawa ke matawana ha isale. Amen. Batho ba modimo tloelang botawa ba pholoswa tloelang botawa tloelang dibiri bebele ha e ba te dibiri ba pholoswa. Le ba etsa di ba le makalla di partying kwana tsele le tawang ka yona ko ba itshwara hloho. Motho mona a jwetsa e mong a ya jwaleng a mo jwetsa he monna ha o ya jwaleng ha o ya ba reng o fitla o qamake ka ba ka mona o qamake o shebe basadi ba babe o fita mosadi ya mobe o fita basadi bohle ka moo o mo shebe ha ke ta o mo tshwaya o mosadi ya mobe ka ditshobotsi o fita basadi bohle kie ha ke ta o kalella o nwa jwa ha e ka ha o ntso no wa bona mosadi eno a mobe fita bohle a ntsa ba motle a ba botle o tsentso tawa bo so tsamao ya hae. Hobane jwala bona le mekgwa ya ho ntlafatsa le dintho tse mpe ntho nngwe le mpe jwala ya bo ntlafatsa e hlae ka fashion. A ke ba e bona ha se fela ba ntse ba ntšhetela ba re ntho ene ke raranya fa nyeo mona maranga mona na ha ba e batle ba tauwe ha ba iketse ba tauwe motho ha tawa le ya fangedi ene mo boloke o e bona ile ya satana hobane o tauwe ba ruti ba tawa matsatsingana ba tawa e mona ile nyeo nne mona na conference ya batjha a nkgajwana a fu a tau jole motho a ke ha o tla ho nna ona le motho ke la ka sa ho kala business ya jwala na ke sebe hore ke kale business ya ho rekisa jwala jole ke re wena he nna ke tsa mo botsa moruti wa hao a re mamang yeo ha ke batla tlo ikaketsa ke tlo ikaketsa ka re o bo ga ka dikgopo maruto tla re ke sebe bantse ba re bona go le ntse le re bona tsele re phelang kana re phela tjena mare re buang phela bantse ba le bona batho banana morena Jesu Christ ya boko haholo ba pholoso tloelang botawa. Amen. Botawa ha se ntho e natifisang party. Amen. Botawa ha se ntho e natifisang party. Ke ntho e tlo tla etsa hore dintho tsohle tse mpe moo o di bone di dintle. Hallelujah. Hallelujah. Le tseba nnete ba pholoswa ke matawa ana ha se bohle mara le ba tshabanana ba tawa wa nke ntho fase ma ba le bosibona tsa sonta o se di la phala pha hore sonta o seng o tetela monato wa maobane ka kerekeng o tsa tswela pele o sa re fela Jesu isa tshintsha hanyanyana fela ntse le the same morethetho batho ba morena
Botawa ke sebe. Botawa ke sebe. Le ha o tloa mona o lo bonwa tjha o tseba hore nna go o jwetsitse hore Bibele ena re le tlwele botawa. Ha re ba le mme re tswele pele. Empa ba rute tse lokileng. Ho thwe ba rute tse lokileng. Yes. A hona ba tla kgothaletsa basadi ba batjha ho rata banna ba bona le bana ba bona. Ha ketile ho pasa dintho tseo ba kgothaletsa basadi ba batjha ho rata banna. Ba tlo ba kgothaletsa dintho tsena tse re tlo tla re di studisa mona ho ya tlase hobane ba di pasitse pele. Hallelujah. Ba phetse ka boitshwaro. Now, bomme, ho thwe le kgothaletse basadi ba batjha ho etsa jwang? Ho rata banna. Ho rata banna le bana ba lona. A ke ntse o kwa? Ha ona mme wa hao mo? Ha ona ntate wa hao mo? Ha ona rangwana wa hao ntse mo utlwa ha ayo mo temaneng ye? A ke wa utlwisisa? Ke bua tjena hobane neng le na le ho rata batho ba bang ba ka theko pele ho yena a dulang le yena ka tlung. Amen. Hallelujah. Mara Bibele e ne sa go ba hloye bana ba bang be ke bileng ka bona kaofela. Mare o kala o rata monna pele. O kala monneng pele. Ntate mo rutile le ntate mang ga ngwane re nkgono ba tla latela ma o kala ka monna pele. Basadi ba batjha ha ba rate banna ba bona ba rata ntate moruti. Ba rata ntate moruti. Ha ba matha mona ntate ke papa o re tjena baba o tjena na monna ha o yena o mmisa mang ntata nyeo. Amen. La bomme ho ratwa banna ke a tseba le ne le go thudi ikokobetse a ke la taba le eno ya maikokobetsa ha re bueng ka yena e re ba rate banna ba bona. Hallelujah. La bomme happy Mother's Day. Banna ba ratwa. Banna ba ya ratwa. O rata monna pele, o ikokobeletsa monna pele. Mona o ntse hlakile e re banna ha e ketella ka bana bohle ba ka theko ho lelapa lena, they shall follow, we shall see them. Amen. Ha o rate ke reke pele ho monna. Hla monna la ka ba pholoswa o rata monna hao pele. Monna pele, o rata monna pele. O utlwa monna hao pele, o utlwa monna pele. Ntate Bishop o rata monna pele. Le lentswe la monna hao ke lona the final say. Hallelujah. La bomme ka nna ba ga le jwetsa banna ba lona ba tlame go ratwa ke lona. Na tse ke ka di bua ona tjena. Amen. Ma go thole rate banna ba lona. O rata yena pele. E mo le mo tla latela. A ke ga utlwanang. Jwale kana go nngwe le na lo e etsa tje. E be le rata bana pele. Ha o ratwe bana pele. O rata monna pele. Mosadi a ka pele re ba le bana ne ke mmotsa potso monana banna ho tsona le siyo mpa na taba. Ne ke mmotsa potso e reng e tlwaelehileng e botswang hohle mona rona. Ha ile nna ile ngwana hao. Jwale re tlameha re ya le metsi o tlameha o pholosa le mong. O ka pholosa mang pele? Pele ho ana na fela monna ka e hlakile. Hona tje pele a ya ga botla ga out glorious. Go tla bana hore e se le thata o ya ga ba phatlantshoso. Hallelujah. La bomme o rata monna pele bana shall follow. Ha di jodi setse di dinyanyana di saletse ntate tshintshi ke ya bana.
e re ke e bua na hobaneng ke tshwarano di salletse ntate pele jwale se setseng tla ba tsa ngwana now monna le yena o na le role ya ha ya o provide bakeng sa lelapa ke re yena o sa tla etsa qeto ya rona o etsa jwang hore lelapa le provide mara dintho e beletsa ha e pele a ke re wa utlwa so ha ile monna ya fuweng lerato ke mosadi o tlo tseba o tsotella mosadi le bana amen that's why ha kgwedi fela o fa tšhelete ka ofela ha ke ta o fa tšhelete ka ofela ebe o mo tswepelela ya pocket money ha o ke ta mo tswepelela ya pocket money ka mora di 15 wa khutla o tlo lata nena pocket money ena o ifumana ntse le teng ha se nnete so ntho tsohle ke sa monna pele others shall follow hallelujah amen hallelujah o rata monna pele hobaneng bebele ha ine e o etsa o etsetsa o tlo ba mothusi wa monna Morena Jesu Kriste a boko haholo mme ho ba mothusi wa monna ha o bontshe hore o ntwe sena nthuso mare o mo kwala segeo se sa kwaleng hallelujah basadi are helpers by nature ba entswe ke modimo e le di helpera ke batho ba kgona go thusa ka hohle go basadi ke ntho tse ba go thusa ka mmele pelo le moya hobane ba createiwe e le bathusi mme modimo ha ke ta o create monna o nare ho ntse ho se hotle a ke ba e bona ho ntse ho sa fella mara ha ke ta ho etsa mosadi e ba ke hona ho phethahetseng hobane sekete yohle e kwetse so mosadi ha se ntho e nyanyana e sela nthuso mara ke helper ene lentswe le sebediswang bakeng sa mosadi helper ke lentswe le bitswang as a connector a suitable helper lentswe le esa le bolela the helper and hangata helper enana e sebedisitswe mono e sebediswa le ha o bua ka modimo e le mothusi wa rona a ke ba e bona ka mantswe a mang o tlo thusa monna enwa dinthong tsohle tseo a senang bokgoni ba tsona haleluya jolo ka ha moya o halelang o re thusa hohle mefokolong ya rona bo re sa kgoneng mosadi ke moya o halalelang wa monna wa hae le nkutlula ke so mosadi ke ntho e bohlokwa that's why ho seng hotle hore monna a hloke mosadi amen monna ya dumelletse o ga hloka mosadi fela Christianity mona ke monna wa le missionary ya senang thasello ya ho nna ntse ba le malapa mona mosebetsi wa ha ile ho nyalana le kereke ya Morena Jesu a ye hodimo le tlase amen so le lona ba ruti ha o kala o nyala fela o le moruti ha o kala o nyala fela o ikentse ka hare because your attention is divided ke le lapa pele kereke ka morao ha se kereke pele le lapa ka morao Morena Jesu Kriste a boko haholo haleluya nako ya ka ya fela balate maneng le ho ba le boitlhompho le bohlweki mosadi a be le boitlhompho le bohlweki mme boitlhompho bona le bohlweki bona ha bona condition amen ha o itlhomphe hobane monna a itlhompha o itlhompha hobane mosadi a itlhomphang haleluya haleluya mosadi a itlhomphang ya hodileng ha etsisi monna mara o itlhompha la monna a tshile taolong haleluya because ke ka ho loka wa hao tla khutlisa kelello e tauweng ya monna hao amen mara ha ikare ha monna tawa ya kwana a hlanya o le mosadi ya ba batla o hlanya le yena le tlo fetwa mohlomi ha lona moo tlo ba mahlanyeng Morena Jesu Kriste a boko haholo so mosadi wa itlhompha le ha monna sa itlhompha ele ba itlotse le mokopo ona melang hohle mosadi ya tshabang Jehova o wa itlhompha wa ipoloka ebe o llela ho modimo ya tseba go fetola banna haleluya mara ba matsatsing ana o shina wa hae moso o tla ntseba ela ha ke a o tseba itlhomphe
Bebele re mosadi ya bohlale o ha ntlo ya hae. Ntlo ya hao ke monna. Ya hao ke mosadi. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ha ke batla o teba haholo ke tla bua machato a tla morena Jesu Kriste ba go haholo. Tswela pele mme. Le ho hlokomela malapa a bona. Ke mane mo ke la ka ya hao ha ke e batla e fihla mono. Le ho ba mosa. Ha re ba le ya ka mono. Ere to be busy at home. Bebele re mosadi ya bohlano o ba busy at home. Amen. E nngwe dintho tse bolayang malapa go bana basadi ha ba sa le busy at home. Amen. Kopa ke e bue ka moya o fatshe na. Ke ba kae basadi matsatsing a ba ntse ba le busy at home. Okay fine. To be busy at home is to be actively engaged. Ke ho kenella o le mahlahla hohle dinthong tsa lelapa la hao. Amen. Ke tlo di toloka ntho tsena. Morena Jesu Kriste a bokwe haholo. To be occupied ke dintho tsa ntlo ya hao. To be productive ntlong ya hao. Basadi ba bangata matsatsing ana ba se ba hirilwe. Ba na le mesebetsi ba sebetsa. Ba kena ka 5 ka 6 ka 8 ba chaisa ka 5 le bona. Ha ba fihla lapeng o fihlela sehong le monna. Amen. Jone beta ba e ba teng hore na. Okay fine. Ya tlameha lo di soka ke mang? Ha re fihla le wena tjhe re le babedi. Kana go ibile ke na di degree tsa fetang tsa ha wena monna. Ke le mosadi. A tlameha go lo di soka ke mang? Basadi ba ba pholosa ntwe ya ba hlola ba bangata. Pholoso plus degree plus mosebetsi plus tšhelete plus status plus ntho lengwe e etsa hore a nke monna e le mothusi wa hae e seng yena le mothusi wa monna. Amen. O kampo wa ba bohlale ho fokotsa dintho tse ding tse ka ntle because let me tell you le ha o sebeletsa o thusa monna. Amen. Ha o ya mosebetsing o le mosadi hantle o lo thusa monna eno ho eketsa income ya ka tlula o ka ba re ai wena ntse ko mametsela bile ke o tshwarela seminar go le mo. Amen. O sebeletsa to help monna enwa. Amen. That's why le ka la salary ya hao re nke ke bue hle le ka salary ya hao hle mmetwe mme wa modimo pele o itsepela e sa ile jwalo lapeng o hlae ka yona lapeng ke ena salary ke ena e felletse ke ena ebe le plana ka lapeng ska o tsaya mme wa hao pele e fihla lapeng. Amen. Ska o tsaya mme wa hao pele e fihla lapeng. Se ka o tsaya boshome pele o fihla lapeng. Amen. Ka eka motho mona ntlokela re ke jwetsa ntate moruti hore ka nnete ha ke kgone ho ntsha boshome hobane jwale ntate wa hana go ha ke ta ho beya tšhelete mona ntate wa hana jwale ntate moruti a re no o mosadi e utswe tšhelete ya boshome e utswe ba isa mahlale ya mosadi o utswe o tseba ho lo isa tšhelete ya boshome ha e utsuwi ha hana wa hana re tla etsang. Amen. Mara mosadi ya bohlale o tseba ho sebetsana le monna hana hore a keteletsa a dumela hosane ka tsela eo a itshwarang ka yona monna ha o motiriti ka hore o etsa tje o tla ntse ba le nna ha o ka thwa jwalo fela o ba monne mong ka tlung ene o tlo o tirita jwalo ka monne mong ene ha o ka o tirita jwalo ka monne mong e re ke o etse o ele hloko ha le lekane ka masculine ha le lekane ka matla le ka mokoka o etsa ntho tse mpe. Banna bana le mokoka etsa ntho tse mpe. Hela bokgopo
ba creative ya mbe wa ka o etsetsa bona ene ebile a na matla. Amen. Ko ya se mohlala ke banna ba khopa hona le me a o sie mongwe yo a natla ke keng le ka le motse ding khale kwana Allah hi monna ha mo etsa ntho tse bohloko re o etsa re monna eno ha tswa fe hore mantsibo ha fihle ana le nyatsi ha ba fihla a ngalle le terase ya re ke tle le terase mona bona ba kene betheng le nyatsi ha ke hana ba la le terase ba go bala fase nna ke go bala betheng o tla e khona o tlo tswa ka monyako mme o tswa ka monyako ho fedile a ke wa ukisisa so banna ha o mo challenge ka hore ke tla etsa tjena ha etsa tjena but o mo challenge ka di principle tsa bosadi mme mo keta o bua mona hore solo Samsoni o la nelwa ka mosadi because na ha e hloleile ka o fela ho motshwara but ba mo nella ka mosadi ba mo khonyana manyo magaja manyo ha ka malate Delila fihla itse ha fihla hey hallelujah ona sanka thipa ona sanka sabolo ona sanka le rumo magola mokuta mogiri amen e ba mosadi ya tseba o kuta monna ha o mogiri a le stintsha le khonatha a hana ka tšhelete ya mogiri ya makeup a hana ka a le khonatha a iketa bareng e le ntwa isel wena o tsebana le modimo hla batho morena o na le moya o halalelang o na le maneri ya basadi a go di kopanye ka o fela go etse mo ka futsela fela o go challenge moneno mme fatse tlo bona na o ke wa shona hallelujah ke ba rata bomme ke mo gona bomme ba nang le di kopano tse ngata le ho feta bontate molemo wa di kopano tsena go ba thusane go bolaya beasts tsena tse banna because they are beasts amen go tlo hloka wena hallelujah so bebele mona ere le phathane at home ere ke bu skala ne la banna ba rona ka ba bosi ba sebetsang Amen. ndo se no diseletse banna ba sele ho sa no tlo mo wa ka o rena ona mmona ngwana nyane a nkwa imo a sena degree nna ke na le tsona la we kwena mmontshitse nye hallelujah amen so pattern le ha ho se bobebe try to pattern mona o ba be busy at home ha senna ke lentswe la modimo ho thule be busy hae re ke kwala temane na o bane ne le file na kwenyane e kwale mme Le ho ba mosa le ho ikokobeletsa banna ba bona wa bona boikokobetso bo a hla le bona e qadile ka go morate e ketella ka go ikokobeletse monna wow bomme letsatsi lena la lona re kopa hlakele kerekere le hopotse wa ikokobetswa ka fara se re tla bua ka bontate le mpe le tle le bona kwa le tata le bona amen ne kana go go bomme ba lla ka hore ba ruti ba dutse ba emelletse hore na banna basadi ba phele jwang mara ha ba rutwi ha o rutwi banna re tla ba ruta kae ba le siyo amen ha o ya ngakeng o kodisitswe ke monna re lo phekola wena hore o be hantle ho monna eo bana yena hayo amen so la o tle counseling re sebetsana le wena go holoke wena and ha o keta ho loka wena o tla bona ho tla fetwa yena hayo o bo makalo re monna eo o fetutswe keng go monna eno nantsa a se tjena ha o ka fetwa wena ho fetwa ha o ka khona ho tlisa lelapa la hao Morena Jesu Kriste a boko haholo e re iketelle ka mosadi monyabitswang ke mang ke Abigail amen mosadi ya lapate monna wa hae le ka hara bofokodi le bohlaswa ba monna wa hae amen hobane modimo o tshepetse hore banna ba tla thuswa ke basadi le bofokodi ba bona o nyalane le motho ya fokola mofokodi ya fetang bafokodi bohle ene o tla thuswa ke wena hore a be upright a matlafale Morena Jesu Kriste a boko haholo
ya re monna enwa ana a gwakile Dafita le mahlana a hae. Dafita o ne a bolokile mohlape wa monna enwa mane naheng. Ha Dafita ntse ba le ya Saul ya hodimo le tlase, ya ba o kopana le mohlape wa monna enwa ya bitswang Nabal, ya ba o boloka mohlape wa hae. Ha a keta ho boloka ka tsatsi le ntlala ya tlela Dafita. Ha e keta ho tlela Dafita ba roma bana ba hae tsa ba lo kopa dijo mane. Morena Jesu Kriste a bokwa haholo. Ho Nabal ha ba fihla ho yena Nabal ke ha itang ka hampe ke mang yana eo. Amen. Ke mang yana eo? Ene boetse le mang? Bana ba lona ba bolokwe ke Modimo, ba sireleditswe ke Modimo, malapa a lona a tshwerwe ke Modimo. Mara ha le tlameha ho itella Modimo le ho sebeletsa Modimo, ba rena Modimo le boetse le mang ha ba sa buika diketso. Amen. Ba Modimo le boetse le mang. Amen. Yana ntho ena ba etsang ba le hanele ka tjhelete ya ho nehela ya ho etsang ba le ka hona Modimo le boetse le mang. A ke wa e bona. So ha o sebetse ka boatla mara o mo pata pela Jehova hore monna wa ka ke le watla, ebe wa mo pata mosadi enwa a pata monna wa hae a bua ka bohlale pela morena. Morena Jesu Kriste a boko haholo. So e ba le lekunutu la ho seba banna ba lona ho Modimo. Amen. Ke basadi ba ba ka ba rapellang banna ba bona. Amen. Morena le sika moha. E mong ha mo rapelle fela o batla fetolo, o tlo fetolwa ke. Morena Jesu Kriste a boko haholo. Ke ne ke kopile ho nka 30 minutes ke bona ka se fetile. Ho jwalo. Morena Jesu Kriste a boko haholo. Nako ya ka e fedile. But ke leka hore bomme ha Modimo a khotso wa letse ka mohau. Lebe bomme ba nepaitseng ho bana ba lona. Ho ba lekane ba lona. Now ha o qetile ho qala ka lapeng, ebe jwale khotso ena o e qhalela le lapeng le lokong ba haisane metswalle, ebe taba eo e etsa ntho e solidi e felletseng. Morena Jesu Kriste a boko haholo. Ke kopa le shapele Morena Jesu Kriste mazo haholo.